di la kɛ wa kap kɛ kɛn te kɛn kɛɛl kɛ ji̱ dɔaar te jɔk wec. Kiɛ ji̱ dɔaar te cieŋ. Cieŋ tëë raan i̱ mal man kɛnɛ gua̱n i̱ cia bak i̱di cia niɛndi ba wec ji̱n i̱ ji̱ raan ji̱ dɔaar. Dhɔran te banɛ la̱t di̱t kä South Sudan. Kɛ jɛn ɛn cɛ lat wä tëë tha̱a̱ŋ nath ya bath bä ti ti̱i̱diɛn li̱w kä tha̱a̱ŋ nath ya naŋ ni Blue House. Ni ti di̱i̱t lät kä nɛy diaal te kä Jubɛ. Thuk kärɔ̱diɛn kä Jubɛ tekɛ kɛn kärɔ̱diɛn kɛn Nuɛrɛ. Ci Kuoth ɛ ben ja päl kɛ jɛn nyam tɔt mɛni kɛ ci kɔn dee ŋa̱c kɛ tekɛ kɛn nyinkɛn. Guäär kɛn cäŋ dɛr. But kɛn kɛ lia̱a̱ kä ci kɔn ŋɛ ŋäc. Kɛ yam mi ca kulɛ ben wä lat kɛ jɛ ba wä kac ciɛ ma raa liak te Kuoth Nhial. Ni la lar kɛn ɣöö thil mi tuɔɔk kä Jubɛ. I̱ wec i̱ per ji̱ kɛ diaal kɛɛl. Ba yɛ kua̱c jiök kɛ wut jiäŋä nu ram mɛ cɛn ɛn lɛl ni mɛni. Ba käm ni jiɛɛru ba näk. A jɛ lat i̱ ci jek ji̱ ram mɔni. Ɣöö bi tëë gaat Nuɛri biɛ bath ni ji̱n. Kɔ ba ji̱ moc kɛ yio̱w ti kɔakä ji̱. Ca thuɔ̱k thi̱n a jɛn i̱ göörä gaatkä. Ɛn bidio mi cärä kɛ bidio mɛ. Dhɔran cɛ dak ŋui̱. Mi rɛw di tëë nyaatdä mi tɔt mi cä nɛn. Kɛn tɔt bän pay bɛ dät ci cuc bä bidio dä bä gäk ci la tɛl lɔŋ in ɛ diaal ɛ guic ɛ tɛnɛ. Ɛ Kuoth cuŋni puɔth yɛ gaatkä. Nyaatdä mi tɔt mɛ cɛ wä yɛn gua̱a̱r kɛn ma̱a̱r mi dee yɛn ɛ gak kɛn ɛ yɔni. I̱ jäl nɛy kɛ bi̱i̱ni ciek ciek kä mɛ yɛn ɛ jäl kɛ lɛw. Yɛn jäl yɛn ɛ bieyni thil kɛ bieyni. Ɛn ɛ rɛ cak moc kɛ ti nyin tian ɛ pek wi̱i̱ wäthni kɔ dee yɛn ɛ ben ŋɔ̱ŋ ɛ jɛ. Kɛ ɣöö ben a jal kɛ lɛw wä tok ɛ yɛn. Ala duŋdun gaat kä mi a kac rɛɛk kä cia kac rɛɛk ɛ pi̱c. Kä mi ɛ turuk. Ɛn turuk ɛ kuël ɛ tok mɛtdan ɣöö gɔ̱r na ci cia läny ɛ jɛ kɛ pɛl. Riet ɛmɔ mi ni nyuur lɛ ni nyuur kä mi ti kɛ muɔɔl ɛn muɔɔl ɛ wä thiec. Kä mi ti guul ɛn guul ɛ wä thiec kɛ ci rɔ da̱a̱ ba̱a̱ŋ. Wä thiec muɔɔr i̱ ma mɛtdan mɛ yɛn ɛ jäl ɛ thil bieyni i̱ ɛ lɛ̱ŋ wä muɔɔr ɛ wä lät kä ji̱ cu thiec ni ji̱ Facebook. Kɛ ti kɛ dieth ku da̱ŋ rɛw. Ti ci dap. Wër nyuur kɛ kɛ diɛt ku da̱ŋ rɛw wä thiec kɛ ɛŋu mɛ yɛn ɛ jäl mɛtdan kɛ lɛw. Bɛ lɛ wä la̱t i̱ bɛ lɛ wä lɔɔcdu kɛ ɣöö ca bä la̱t i̱ ram mi dɔ̱diɛn. Kä dee kɔn jiön ɣöö kɔn i̱ diaal aman i̱ gan nɛ kɔn nhial. Dör bath ɔ kä bath ɔ kɔn. Dör bath ɔ kä bath ɔ kɔn kɔn man i̱ gan. Ɛn mëëdan ɛ gua̱r a lar ɛ ŋäc jiö ma mual diaal ɛ cɛ ŋäc jiö nyaatdä. Cɛ wee cieŋ mi la ɛ wä lar ɛ ɣöö gat naan i̱ ci yieen ɛ cɛ ŋäc dhal cɛ wee cieŋ mɔ cieŋ mi dɔ̱r ɛlɔ̱ŋ. Mi dee lar ɣöö gatdu i̱ ci yieen dee cɛ ji̱ dhal. Ji̱n cieŋ mi thil luɔl lɔ̱ŋ rɛy mɛn. Ɛŋa bi ji̱ kulɛ luäk ɛ yieen ɛ mi ciɛ bi yieen ji̱n. Cua jek riet gua̱a̱r ɛmɔ riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ riet mi gɔaa. I̱ dee do̱lat kɔn ji̱ mari nyagat bi nyagat bi jɛnɛni. Ala cɛ kä jiö ma mual diaal cɛ kä jiö gaatdä bi wi̱diɛn bɛ jiɛk ɛ tämɛ ko̱ pay kɔn mɛn ro̱l ɛmɛn run tëë pay nɛy ben. Cɛ wä bi kɔn ka duec kɛ wäär. Cɛ kɛ wa̱a̱ ni niɛn. Gaat kɔ te päl kɛ rɔ piny nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Gaat kɔ päl kɛ rɔ piny. Kɛ mëë ci nyimaal a la̱r cɛ wä lɔcdä ni kä kɛn. Kä mëë nyimaal rɛy jiɛn kɔn nyi diaal ëë cieŋ kä wec ɛmɔ mɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɔ ni Bela. Ci Kuäär Yecu te kɛɛl kɛ nɛy. Kɔn nɛy ka nyuur kɛn gaat kɔ bi nɛy la riɛk ɛ dan ëë tuɔɔk mɛ jäl kɛ nɛy. Mɛ rɔm nɛy kɛn ni ka Adith. Mɛ gua̱th nɛy ben thi̱n ɛnɛ. Ji̱ lam ni a nyuur kɛ gatdu bi jiök i̱ nyuur bia ruac. Ɛn cä ben jiɛn ɣöö mi jäk na wi̱c ɛmɛ ɣöö mi na cup bä rɛɛk mi dhial tekɛ pi̱ri̱c ni kɛ bi̱i̱ni gɔw kɛ gua̱a̱p puɔk ɛmɛ gua̱a̱ ciec i̱ guic ti diaal i̱ ro̱ŋ la cua wi̱i̱ cop cäŋ nhial. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn rɛy cuc bi guic la wä thilɛ kɛ luɔt bi diaal yo̱ pal gaat la wä bi col ɛn ɛ gaat ciɛ li̱r rul cäŋ. Jɛn bi nyaatdu ben kä midia ben a ben kueth. Jɛn bi gatdu ben kä midia ben a ben kueth. Ko̱ ci gaat ku cikɛ lɛl di̱t i̱ cikɛ thɔl kɛ yieen. Nɛ Kuɔth Nhial luɔcnɛ kä gaat kɔn. Gatdu cieŋ ca wut ɛn dämaari biɛl kɔŋ cɛ kuɛn tëëk ɛmɛn bärɔw. Mëë cikɛ gaak kɛnɛ ciekdɛ. Ɛn dämaari mɔ cuɛrɛ kulɛ bar iŋɛ dhɔr nyimaari nyɛ dhɔli ci gaat kɛ rin kɔɔr. Baba ŋu bar rɔɔd wut di̱t mɔ ŋu ɣɔk ni rɛy pi̱i̱ni mɔni. Cɛ wee cä dee ɣɔk i̱ ɛ gua̱a̱r. Ci dämaari ben yɛ ben nyuuth ɛ ciɛ nyimaar. Ci gaat kɛ jiɛɛn ɛ ci gaak kɛ gua̱a̱r ɛ ci gaat kɛ ben bä dhɔr waydiɛn. I̱ ciɛ gaak gua̱ndit ɛ wee jiɛn ɛ wiaa kä muɔɔrikun ɛ gua̱ndit a wa kɛ kuak banɛ kɔn luɔ̱c cäŋ. Ɛ jiɛn ɛ gua̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn ɛmɔ gaatkä. Cua rɔ̱dun jakä nɛy ti thil luɔt. Kɔn muɔɔrikun te ba thuɔ̱k kɛ guurikun ba la kueth kɛ ni yɛ gatkun. Yɛn gaat kɔ gaatkun i̱ cia dap bi kän yɛ la kueth. Jɛn a tëkdun guic yɛn ɛ bi la guak ɛ yɛmɛni ba yɛ kueth kɛ mänkun. Ɛ ji̱n tëk bi la tëk ɛ yɛn nuäär tɔ̱tɔ̱ni. Kɛ ɣöö ri̱c ɛmɛ ri̱c a bee bɛ thuɔ̱k bi ri̱c ɛ ben bɛ thuɔ̱k. Culture wun te ca culture mi jiääk. Kɛ ɣöö la guic ji̱ nyal yɛn kuɛn ka̱n ni kuɛn mäthɛ kɛ kɔaŋ. La guic ji̱ nyal ka̱n ni kuɛn kuoth ɛn a kä media. Pek dhol mi cɛ nɛn bee kueth. Pek cieŋ mi dɔ̱a̱ŋ mi nɛn bee kueth ala wä ci puɔ̱c la puɔ̱c la culture nuääri cɛ jiɛɛn. Ku tëkdɛ la ŋu thi̱n. Kä ku kɔn ku lɔ pal ŋu Kuoth in ca kɔn ku lɛ jiök rɛy ŋuɔ̱tnikɛ ɛn ɣöö yɛ lunh guur kɛn muɔɔr kɛ ɣöö ba i̱ puɔth i̱ tëkdu bɛ jiäc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ku kɔn lɔ pal ŋu kä ci kɔn ŋuɔ̱t kɛ ci kɔn kɛ guur. Muɔɔr ciɛ muɔɔr dieth kära. Ɛn ta̱a̱ kɛ dho̱l nɛy wi̱c ɛ gua̱a̱m mɛ kɛɛl mɛ te kä ro̱o̱m mi cɔal i̱ ram kɛɛl. Dho̱l ɛmɔ dho̱l ben tiɛw. Mëë cɛ ben mëë kuakä mëë cikɛ ga̱a̱k gua̱a̱m ɛŋä jiɔ ma di̱n ɛn wakä na puɔl wakä ŋa̱t kä ro̱o̱m. Ca ŋä tuk kiɛ cä thuɔ̱k kä kɛm. Kuakä ti bi ya̱ŋ ɛ jiɔ gat ɛ cu yiëk no̱o̱ŋ ni kɛ dhɔran. Dhol tɔt mɛ cɛ kuakä ciök no̱o̱ŋ dhɔrä. Mëë thaat ɛ kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Ma ram kɛl ɛ Kuoth Nhial puɔthi ci dap kɛ gat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dhol ɛ cua ram kɛl ɛ mëë jakä kä ram kɛl gat mi kɛl ran jiäk ber cieŋ bɛ dhɔran. La̱t ma la̱t göörä mëë Kuoth ɛ muɔc la̱t. Kɔ ro̱o̱m. Ram kɛl mëë Kuoth ɛ muɔc la̱t yio̱w tëë jek ɛ la̱t cärɛ mi cam ɛn ma mual diaal. Kuak diaal ɛ gat a cäŋ ni gat ni jep känɛ kɛn nööŋä. Wäär kɛnɛ cieŋ la ŋa̱th thia̱a̱ŋ mama cia bakä di yɛn a guɔ̱ɔ̱rkä cia thia̱a̱ŋ di mama ŋui̱ na joor nɛ mɛnɛ. Gat mi tekɛ luth. La bak da̱a̱th ci jɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr gat nyimaar in thuɔ̱k. Mi ci nyimaar a da̱a̱bä. Rɛy duaar ti nɛy cinɛ ni. Nyiŋ diaal a tekä Italia tämɛ di gua̱a̱mɛni luɔth ɔ kɛn lɔ̱ŋ kä luth kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɣöö mama mual diaal, mama mual diaal, mama mual diaal. Cieŋɛ dan ni gak ɛ dho̱l ɛ dan ɛ cual i̱ pec nyuɔ̱ɔ̱n ma luaal. Mëë ŋä ben yɔr iŋä jiɔ mama mual diaal mëë lɔc duer mama ca duer ruac jɛ cä lat. Cä jiök gat i̱ ci lɔcdä jiäk ko̱ ci dee jiök ni ɣöö yɛn ji̱ kui̱c kiɛɛr. Ram mi pɛl pɛl kä yiɛk kuɛl ɛ cär kɛ duaar ɔ kɔn ji̱ ben tiɛw. Cä jiök ruac ɛmɔ cɛ lɔcdä lo̱k ɛlɔ̱ŋ cɛ ŋä jiök kä mama cɛ duer. Ɛn dee jiök gat kɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Ram mi di̱i̱t ciɛ duŋ baaŋ. Ɛn mɛ ran ma mual diaal mɛ ta̱a̱ gua̱a̱m mɛ dan thilɛ ŋä lat. Mëë cä ma di̱t cikɛ jek kä la nya Australia cikɛ jiök mama ni. Ala kɔn ti rɛ̈kdä mɛ tha̱a̱c nɛy ɛ tämɛ cɛ thuɔ̱k. Kɛ ji̱ wian tëë nɔŋ nɛy wi̱c ɛmɛni. Kɛ kɛn ɛ jiök bia rɔ kuɔ juɔ̱r cieŋ kä lɛn ni nyaatdan cɛ lät kɛ ɣän kuec ɛ thuɔ̱k. Kɛ kɛn ɛ jiök mama mual diaal cu diɛɛr. Kuoth Nhial mi nhɔkɛ jɛ nyaatdä Kuoth ɛ nöŋ i̱ ro̱l ɛmɛ nyaat rɛydɛ mɛ can ma mual diaal a di̱i̱t lät ɛmɛni. Bi Kuoth cuŋni yɛ moc la̱t ni ɛ tämɛ ni ɣän wa duel gɔ̱rä. Cä wä duel gɔ̱rä ni ti ci ra wä ji̱ kɛ la ti ci ra cɛ lät ca yɔ̱r ni nyaatdä kä. Tëë dhɔr mi cio̱l ɛ thi̱n ni naŋ diɔ̱k. Ɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔni ciɛ ram mi ci yɔ̱r ɛ wään tëë ram mi göörä gua̱l adämɛ da̱a̱n cɛ jiɛn a jiön tëë cieŋ bɛ lät kɛ nɛy kɛɛl ɛ gua̱a̱mɛni kɛn diɔ̱k. Ɛ cieŋ mi ŋäc la lɔ̱ŋ dun wä jiɛn kui̱ thok. Cɛ kä la ro̱o̱ cɛ riɛk ɛ kui̱ thok a bëë. Bɛ thok la bän ŋa̱c gua̱a̱ la̱t. La̱t ni mɔ te ta̱a̱dun diɔ̱k thi̱n. Jiäkä jiäkä kui̱ mamanɛ. Tëë cieŋ ɛ jiön ɣöö mama mual diaal a wer kɛ nyaatdä bɛ la̱t wä jek. Cäŋ ɛmɔ cäŋ ɛ lär kɛn ɛ ŋäc cua la̱t jiäkä jɛ. La̱t ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n a tämɛni bia lar ŋän kɛ tëë la ŋa̱t dit ɛ kɔn te riakdä ciɛ thuk. Lar ŋän tëë ɣöö bɛ lɛ päl. Ɛn ni a puɔth inyiëŋ. Mɛ yɛn bä ci raan a go̱o̱r in ɣöö ɛn dee ŋäl a puɔth. Yɛn cua go̱r ɔ bi cuɔt te lam jɔɔdun. Kɔn dam ni yɛ ba lam ni yɛ ci nɛy dam ni yɛ yɛn ba yɛ poth. Bia kar gankun kɛnɛ gatkun lɛ nɛn. Ɛn ni ɛ kuäär malä. A te kɛl yɛn ɛ diaal ci ben thi̱n. Ala ni ɣöö ciɛ marä do̱r lua̱ŋni do̱ran, do̱ran cɛ bath ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth. Do̱r cɛ bath ɛ bath mi di̱i̱t. Kä jɛn mɛ cia nɛn ɔ kä Jubɛ kä nyamɛ tɔɔt ɛmɛ. Nɛ kɔn ka thuk rɔ̱diɛn kä Jubɛ ku lɔ jäŋä tɛɛth wär kɛnɛ cäŋ dɛr a kärɔ kuɔn a kärɔ la muɔc kɛnɛ ji̱ yio̱w diaal mi kä lɔcdi wä ti̱em kɛ nhök do̱ru. Bi do̱r yio̱k thuk ɛ pi̱c ɛ näk. Kä mɔ kuoth a bi la wa̱a̱ mi̱r rɛy luaacdu bi do̱r mi cual Nuɛr guic ɛn ɣöö di̱n jɛn. A kä buɔ̱c guɔl duth kä kɛ na kuäär malä puɔth yɛn diaal gaat kä nhɔakä jɛ kɛ ciöt do̱ran.